What's up guys, kembali lagi bersama gue Ria Channel. Yap, kali ini kita akan unboxing sebuah barang, yaitu barang yang berguna untuk gaming atau video gaming yang jauh atau gimana ya. Ini ada barangnya, adalah headset gaming, bukan headset gaming sih, headset biasa. Langsung aja kita unboxing dan kita buka aja, dia pakai gunting. Langsung kita buka, ininya dicoplok dulu ya guys, biar nggak ribet. Dan gue mulai buka, susah amat nih bukanya. Gue beli dari Tokopedia seharga 85.000, dan susah banget sini, susah guys. Ternyata Tokopedia itu kalau ngebungkus itu kuat ya guys. Ya, masih berusaha, terus berusaha sampai bisa berusaha. Ayo sedikit lagi, aduh capek nih guys. Ayo buka dan sedikit lagi, kita hampir membuka semuanya. Lama ya, dan udah buka, plastiknya kita buang. Dan ada satu kardus lagi di sini, kita buka aja kardusnya. Dan ini udah kebuka, kardusnya dibuang. Dan ini headset Purebas T400A. Dan ini gue mau buka aja, langsung dibuka. Ini ada harganya dan ada mereknya nih, T400A. Dan di belakang ada fitur penggunaan, itu bisa buat mikrofon, dan kalau untuk telepon itu bisa ngomong di situ. Dan ada tulisan Jepang atau Cina nih guys, gue nggak tahu bacanya. Ada dari Seski, Prancis, nggak ada bahasa Indonesia ya guys, sulit guys. Dan langsung aja kita buka, dan deng, inilah barang. Langsung aja kita buka, kita bahas dulu kardusnya. Jadi ini ada kayak plastik gitu guys, dan di dalamnya kosong, nggak ada apa-apa. Dan kita bahas ininya. Ini adalah headset Purebas 400A. Ini ada kayak busa-busanya gitu guys, biar empuk di telinga. Langsung aja, ini ada kabel, kira-kira panjangnya 1,5 kepanjangan, kira-kira setengah meter guys, atau 1 meter. Jadi panjangnya 1 meter, dan ini nyangkut ini, aduh ya, panjangnya 1 meter. Dan ini ada manual book, kita buka dulu. Dan ternyata bukan manual book, ini adalah nota atau nama-nama alamat gitu, biar nggak usah diisi lah. Ini ada nama, alamat, dan buang aja. Dan ada ini buang, dan kita akan
review dari ininya headset Purbas. Kita akan review, jadi kita akan putar balik kamera. Ya guys, sekarang kita akan coba dari headset ini. Kita akan pasang di sini dan kita akan colokin di HP ini. Gue akan colokin di sini. Dan sudah tersambung. Jadi ini gue belum pakai dari hasil dari ini ya guys. Gue balik dulu ini ya. Dari headset Purbas T400A, dan ini suara dari HP yang gue pakai untuk merekam. Jadi kalian bisa bandingkan perbedaan antara pakai ini dan pakai HP ini. Jadi saya beli dari Tokopedia. Itu saja video dari saya. Kalau kalian mau beli, harga 85.000 terjangkau, dan kalian bisa pakai ini untuk headset dan mikrofon. Satu barang, dua pengguna. Jadi kalau kalian mau beli, silahkan beli, enggak melarang. Ya, ini saja video dari saya, review and unboxing headset yang berguna dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.